Hnub no peb mus tauv ntseg nawb. Peb ob peb leeg, peb plaub khub thiab peb tus me nyuam thiab, peb mus tauv ntseg nawb. Peb mus tauv nram tus dej loj loj no peb mus saib. Tej ceg uas zoo zoo cais ces peb cais nawb, peb nqa ob peb daim ntaub thiab, ntaub mus tauv thiaj li yooj yim. Peb yuav tauv ceg ntawm no na. Peb yuav tauv ceg tod. Peb tso dej mus rau ceg tom no na. Pab no pab yuav tauv ntseg na. Peb tso dej mus rau ceg tom no mus lawm. Nej soj qab saib ib pliag saib peb tauv saib puas muaj. Ib pliag no peb yuav txhim pob zeb thiab yuav ncaws av thiab yuav muab npaj los pua nawb. Tsam no peb tab tom nqa pob zeb tauv ntseg nawb. Nej saib ib pliag peb tauv tau saib puas muaj nawb. Tsam no peb tauv tu peb tau muab ntseg lauj. Nws tab tom xuas ntseg nawb. Tau ib tug no lauj. Peb twb muab tau npaum no nawb. Twb muab tau npaum no lawm. Saib mus saib ib me pliag peb muab tag ces no saib nws tau qhov ntau li nawb. Ua rha kiag lawm, ua nyob ko. Ua tau li. Muab cov pob zeb tshem kom tag thiaj zoo ntes ntseg nawb. Mas khawb os. No nawb, muaj peb kis nawb. Tsam no peb los ci ntseg noj su lawm nawb. Cov ci ntawm lub tog raj no yog cov hau nawb. Peb yuav faib ntseg mus tsev nawb. Tus no yog ntseg dawb no. Tus ntseg nab lub lub rau tus ne. Tus no yog ntseg kaw nawb. Ntev muaj 1 mev. Tus no nws ntev muaj 1 mev nawb. No them. Peb laj qaj txij no no peb. Me ntej peb cuab ntxeev peb mam lug. Twb xav nyob. Me taij mus tsev, tsis kam xuas ntxeev ne. Peb tsis tau taij os. Me taij los me twb mus tsev. Nyob suav raug nyob tab ntxhee me tsis xav nyob xwb. Peb qha koj na. Ua pub nyob. Tus mi tag nrho. Mi tag nrho. Yog tag nrho. Nplaum kuv txhais tes tsis pab poob li. Tus no tus me tag nrho na, nplaum kiag kuv txhais tes mas. Muab tsis tau ib ze li na. Ntses pob zeb no. Tus no yog. Me pliag peb faib ntses tag ces peb yuav mus tsev lawm lauj. peb sib ntsib li no xwb nawb.